Qaanaap ungasinngisaani Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarput. USA-p Kalaallit Nunaata Danmarkillu Washingtonimi ippassaq ataatsimiinnerat Pituffiup eqqaani Qaanaami najugalinnit malinnaaffigineqarpoq. Isumaqarpunga Viviani torrallaasoq taakani ilaanermini kalaallit pillugit. Sisamanngorneruvoq januaarip ulluisa 15-iat, Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Nunatta Danmarkip USA-llu akornanni pissutsit najummatsinartut ippassaq oqaloqatigiissutigineqarnerat alloriarnertut pitsaasutut toqqissiallaataasutullu partiit naliliiffigaat. Sulili pissutsit ilungersunarmata suliassaqarnerarpaat. Inatsisartuni partiit ilaasortaatitaqartut siulittaasuisa apersorneqartut USA-p nunatta Danmarkillu akornanni ippassaq ataatsimiittoqarnera toqqissiallaatigaat. 2021-mi nunanut allanut naalakkersuisuullungali USA-p nunanut allanut naalakkersuisua nunatsinnut tikisikkatsiguli aatsaat iluamik oqaloqatigiittoqaqqittutut misigivunga. Neriuppungalu tassa inuit aamma toqqissiallalaassasut. Oqiliallaataasutut taamatuttaarlu kiisami oqaloqateqarneq taanna pimmat qamuuna toqqissiallannermik malunnarpoq assut pilersitsisoq. Toqqissiallaataavoq oqaloqatiginnissamik ammaassimmat, oqaloqatigeqqinnissamik ammaassimmat, suleqatigiissitaqassammat naaperiarniarsinnaanissamut aqqutissiuisussamik. Tassa isumaqarpunga kiisami oqaloqatigiinnerit torersumik aammalu paaseqatigiiffissarsiorfiusumik aallartiffiusut. Asasakka, nunaqqatikka. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip, danskit nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip, USA-mi præsidentip tullersortaa J.D. Vance, USA-milu nunanut allanut ministeri Marco Rubio ippassaq ataatsimeeqatigaat. Alloriartoqaraluartoq USA-p nunarput suli pilerigiuarmagu pissutsit suli ilungersunartorsiorfiusumiittut sulilu suliassaqartoq Inuit Ataqatigiit siulittaasua Múte Bourup Egede oqarpoq. Takusinnaavarput suli illuatungeriit isumaqatigiinngitsugut aammalu aallaavipput assigiinngitsut suli. Suli suliassaqarpugut, suli ilungersunartumiippugut, taamaattorli oqaloqatigiinnerit alloriarfigineqarnera taanna pitsaasuuvoq aammalu ingerlateqqinneqarnissaa taanna pisariaqavippoq. USA-p Danmarkip nunattalu naalakkersuisui atorfilittatigoortumik nunarput pillugu suleqatigiissitaliussasut ippassaq ataatsimeeqatigiittoqarnerani isumaqatigiissutigineqarpoq. Tamanna alloriaqqinnissami partiit siuttuisa isumalluarfigineqarpaat. Neriuppunga aamma ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni oqaloqatigiinnerit ingerlaneranni aamma paasisaqarnerussattuta. Tassa malinnaatinneqarusuppugut Inatsisartutut aammalu inuiaat kalaallit. Neriuinnarpunga angusaqarumaartoq suleriaqqinnissamik. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq una qaffasissumik ataatsimiititaliaq sulinissaanut neriulluartorujussuuvugut, illuatungeriinni piareersarnissamik annertuumik pisussaaffiliivoq. Oqaatigilarali ullumikkut ataatsimiinneq ingerlalluarsimammat. Amerikamiut isumaannik allannguinissaq iluatsinngilarput. Tamannali aamma naatsorsuutigereerpara. Danmarkip nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip USA-mik ippassaq ataatsimeeqateqareernerup kingorna oqaatigaa. Trumpimmi Kalaallit Nunaat suli perusuppaa. The discussions focused on how to ensure the long-term security in Greenland. Kalaallit Nunaata piffissami sivisuumi isumannaatsuunissaata qulakkeerneqarnissaa oqallinnermi qitiutinneqarluni ukkatarineqarpoq. Tamatumunngalu tunngatillugu isiginnittariaatsigut assigiinngissuteqartut oqartariaqarpunga. Præsidentip isummani ersarissumik oqaatigereerpaa uagullu allamik isumaqarpugut. And we have a different position. Danmarkip nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip nunattalu nunanut allanut naalakkersuisuata Vivian Motzfeldtip USA-p nunanut allanut ministerinik præsidentillu tullersortaanik ippassaq ataatsimeeqateqarnerat qanoq angusaqarfiussanersoq pissangatigineqarsimaqaaq. Taakku naapinnerat pillugu Sisimiuni innuttaasut malinnaasut isumasiorpagut. Aqqusinermi naapitatta Washingtonimi ippassaq ataatsimiinneq pissangallutik malinnaaffigisimavaat. Naammassissutut isumaqanngilanga, aalajangiisoqarsimanngeriarmat taavalu ilivitsumik isumaqatigiittoqarsimannginneqariarmassuk. Eqqaarusuppara assut attortinnartoq Vivian nammineq oqaatigut atorlugit oqaaseqarnera misigivunga qulliit pingajappungaluunniit assut attortissimavunga tassani aamma takutitsimmat inuiaqatigiivugut, namminiissuseqarpugut. Isumaqarpunga angusaqarluartut pitsaasumik naalagaaffipput nunarpullu sinnerlugu takutilluaraat qanoq uagut piumasaqarnersugut. Ippassaq angusat taakkua nuannerput suliassamik aallartitsisoqalersoq. Paasinarsiumaarpoq qanoq kinguneqarumaarnersoq. Pissangasimavugut taanna sioqqullugu suut qanoq inuiaqatigiinnut taamaattuisinnaatigisumik ataatsimeeqatigiinneq qanoq inerneqassanersoq. Det er nok det bedste, som Grønland, Danmark kunne opnå. Elmar Groth oqarpoq Danmarkip nunattalu angusaat pitsaasuusoq. Ippassaq ataatsimiinneq nunarsuarmi pissangatigineqarsimaqaaq, innuttaasullu aperaagut ataatsimiinneq qanoq angusaqarfiujumaarnersoq sioqqutsillutik ilimagisaqarfigisimaneraat. Soorlu ilimanaateqarpallaanngitsutut immaqa eqqarsarsimasunga, Trumpi aalajangiussimalluarnera taanna aallaavigalugu eqqarsaqqaaraluarpunga, nikittoqassava. Taavalu aamma Vancep pissusiluttarnera taanna assut aarlerinartutut isigisimavara. Imannak ilimasuuteqanngilanga taanna sioqqullugu, kisianni neriuuteqarpunga Kalaallit Nunaat Danmarki Amerikallu imminnut qanillattornerusimassallutik naammassisaqarsimassaat. Ataatsimiinneq naammassereersoq Danmarkip nunanut allanut ministeria nunattalu nunanut allanut naalakkersuisua nalunaarput suleqatigiissitaliortoqareeriarpat USA-lu ataatsimoorussaminnik sulinissartik ingerlaqqissasoq. Naammagisimaarpakka aamma suleqatigiissitaamik aamma pilersitsisoqassaaq aamma, qallunaat ministeriat aamma oqariartuutai taavalu nunatta aallartitaa Vivian naalakkersuisoq. Annitaat oqaatsit iluarisimaartorujussuuakka aamma neriuuteqarfigivakka. Oqarsinnaanngilanga naammassineqartut, kisianni ingerlariaqqissinnaanermik inerneqarnera nuannaarutigivara. Ataatsimiinnerup kingorna nunarput Danmarki USA-lu akunnerminni pitsaanerusumik imminnut pissuseqarfigilissanersut innuttaasut ilimagineraat aperaagut. Pissaanilissuartut pissusilersorneq taanna atorneqarpoq, taanna allanngortikkuminaatsorujussuuvoq nuna pissaanilissuartut inissisimasoq, taamaattumillu siuttoqartoq qanoq minnerusunnguit tamakkua imaluunniit nunat minnerusut suussaarinagit tullaataralugu pissusilersortoq imaattoq. Tassami uanga takusinnaanngilara qanoq atsigisumik allannguisoqassanersoq. Neriuppunga siornatulli taama qitiutigisutut takorluugaavallaarnata eqqartugaajunnaassalluta, soorlu Kalaallit Nunaat pisariaqartinneqaannaavikkaat, taava neriuppunga taanna nipaarukkumaartoq siunissami. Eqqissillutami maaniippugut. Arlaatigut paaseqatigiissimanissamut nikeriaataassimasinnaanera taanna neriuutigivara soorunalimi. Qaanaap ungasinngisaani Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarput. Nunallu pissaanillit akornanni saqitsaattoqalissagaluarpat tamanna ernumassutigineqarpoq. Ippassarmi Washingtonimi ataatsimiinneq Qaanaarmiunit malinnaaffigineqarpoq. Kalaallit Nunaat pillugu ippassaq ataatsimiittoqarmat nunat assigiinngitsut aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasunit malinnaaffigineqaqaaq. Asasakka, nunaqqatikka, nalunngilara tamassi malinnaasusi. Isumaqarpunga Viviani torrallaasoq taakani ilaanermini kalaallit pillugit. Naallu ataatsimiittoqareeraluartoq suli aaqqiissuteqartoqannginnera immikkut aamma maluginiarneqarpoq. Nammineq misigisimavunga taanna ataatsimiinneq naammassineqanngitsoq, peqqutigalugu qallunaat sakkutuui tikipput nunatsinnut. Taavalu allat suli pilersaaruteqarlutik. Trumpillu isumaa suli taannaalluni. Taamaammat suli ilungersunalaarpoq. Qaanaap ungasinngisaani Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarput. Nunallu pissaanillit akornanni saqitsaattoqalissagaluarpat tamanna eqqarsarnartinneqarpoq. Ukua taakkartugai Trumpip soorlu Kinalu Ruslandilu Pituffimmut saassussilerpata uagummi qanoq iliussaagut ila tamakku apeqquterujussuussapput. Sumut qimaassaagut, Imaluunniit qanorisiorneqassaagut qallunaat naalagaaffianinngaanniit. Ernumasuunili kisimiinnani Paulus Simingaq oqarpoq. Immaqa ataasiakkaat taamatut eqqarsarsimassapput. Uangaannaanngitsoq. Soorunami aamma qinigassaqaratta toqqissilluta inuusuttut amerlassammata. Taava Pituffik saassunneqarpat qanorisiorneqassaagut tamakku akineqanngitsut, oqaatigineqanngitsut, tusaarusunnarpoq assut. Hey guys, how we doing? Please, at ease, at ease. Good Lord, sit down. Imatut annerusumik ernumassuteqanngilanga kisianni soorunami pinngitsoornani Pituffimmut qanittunnguugatta siulliit ilaattut attuumassuteqalertussaassagatta taamaalilluni taannartaa ernumanarpoq. Taamaattoq piffissami matumani nunatsinni politikerit ulapputileruttorfianni suli neriuuteqartoqarpoq. Neriuuteqarpunga annertuumik soorlu qujanartumik Danmarki NATO-mi ilaasortaammat uagut aamma paarineqartussaagatta tassuunartaatigut. Aamma nunat allat ikiuunniarlutik Kalaallit Nunaanni sakkutuulersuileruttortut qujanartumik taamaasiorput. Qujasarpunga Danmarkimut kunngeqarfiup ataaniikkatta. Qaanaap Pituffiullu juullikkunni nioqqutissatigullu suleqatigiinnerat ingerlaannassasoq Johnny Jensenip aamma neriuutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma inatsisinik atuutsitsinermut ministeri Peter Hummelgaard Kalaallit Nunaanni erfalatsertarnermut malittarisassat Namminersorlutik Oqartussanit akisussaaffigilerneqarnissaat ippassaq isumaqatigiissutigaat. Akisussaaffimmik tigusinerup malitsigissavaa Namminersorlutik Oqartussat siunissami erfalasutta ilusilersornissaanik kiisalu Kalaallit Nunaanni nunat allat erfalasuinik atuinissamut malittarisassiorsinnaalernissaq. Inatsisinik atuutsitsinermut ministerip isumaqatigiissut iluarisimaarpaa isumaqatigiinnerlu isumaqartorujussuusoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Oqartussaaffiit amerlanerit oqartussaaffigilissagipput pissusissamisuuginnarpoq. Oqartussaaffimmik taassuminnga tigusineq inatsiseqarnikkut annertuumik suliassaqarfiunngilaq isumaqartorujussuullunili. Tassami erfalasorput pineqarmat. Naalakkersuisut siulittaasuat taama oqarpoq. Danmarkimi arfininngorpat akerliussutsimik takutitsisoqartussanngorpoq. Uagut kalaallit Danmarkimi najugallit peqatigiiffiat innuttaasut pilersaarutaat Hands Off Kalaallit Nunaat aamma Inuit, Danmarkimi kalaallit peqatigiiffiisa ataatsimut peqatigiiffiat, Mellemfolkeligt Samvirke suleqatigalugit Københavnimi, Aarhusimi, Aalborgimi Odensemilu akerliussutsimik takutitsisoqarnissamut qaaqqusipput. Akerliussutsimik takutitsinerit tamarmik arfininngorpat januaarip ulluussutinnianni Amerikamiut aallartitaat Danmarkimut tikeraarnerannut atatillugu ingerlanneqassasut aaqqissuisut nalunaarutigaat. Ulluni makkunani pisunut tunngasunik nipilersuusiaq una tusaallatsiagarput. Ataatsimoortitsisussatut neriuuteqarfigineqartoq saqqummeqqammerpoq. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, ukunannga angutinit pingasunit suliarineqarpoq. Nunarput uatsinnullu pivakka ilaa. Ataatsimoorluta sissuertariaqarpugut, uatsinnut sissuerluta. Taavalu aamma nunarput eqqarsaatigalugu ataatsimut nukittulluta. Ataatsimullu isikkoqarluta avataaninngaanniit imannak arlaatigut avissaartittartutut ilaa isikkoqassanngilagut. Kisianni ataasiussuugut. Kilinnik oqaloqatigaa oqarfigalugu taallassaa immaqa tassaniittoq. Glenn Møllerip Steffen Lyngillu erinarsiorna januaarimi suliarilerpaat. Martsimilu akerliussutsimik takutitsisoqarnerani taallartassaa Sikkerpoq. Uani ingerlaaqatigiinnermi USA oqaaseqaateqarsimanerat kingunerisaanik. Tassani ingerlaaqatigiinnermi peqataavunga. Taavalu assut pikkunarami taanna peqataaffigalugu inuppassuit. Taanna ingerlatsineq tusaasinnaanngoriataarparput tassani, ups, soqalaartoq. Erinniortut erinniamik taallartalernissaanut Siva Fleischeri imippaat. Pisullu aallaavigineqarput. Avataaninngaanniit taamannak saassunneqarnerput ila aamma pivara. Taamatut imaat annertutigisumik nukilimmi ila saassunneqaratta uagut nukik ataaseq pingaarput, allamik soqanngilagut, tassa ataatsimoorneq. Taanna ataatsimoorneq tamakkerluta sakkugalugu pigutsigu tassa sakkut annerpaarpaarpaaq uagutsinninngaanniit tunniunneqassooq. Ataatsimoorta nunatsinni maani. Ulluni makkunani pisuni ataatsimoornissarput Naalakkersuisunit uteqattaarneqartuarpoq. Ataatsimoorfiusussallu sorpiaanersut Glennip ilisimannginnamigit erinnakkut ataatsimoortitserusuppoq. Massakkut ataatsimoorfissamik amigaateqaratta. Taanna erinaq assut ataatsimoorfissatut piukkunnarpoq nunatsinni taamatut pineqarnerput eqqarsaatigalugu. Ataatsimoorfiusinnaasut amerlannginnamik taanna pitsaasumik taallaat oqariartuut taavalu atorluarneqarsinnaasut neriuutigaarama. Avataanit tatineqarnitsinni inuppassuit ersiortut Sivap aamma arajutsinngilara. Taamaammallu inuiattut nukittussutissatsinnik taalliorpoq. Nalunngilarput sineriapput sorpassuarnik peqartoq. Aamma nalunngilarput nunatta ilisimaffiga qanoq annertutigisumik isumaqartoq ilaa. Tamakkua tamaasa isigaat, taanna piumavaat. Taava taamaalillutillu taanna kisiat isigilerlugu taannalu ullumikkut nalunngilarput ilaa Amerikkarmiut præsidentiata taanna piumavaa tiguarusuppaatigut. Attaveqaqatigiittarfinni erinnap ataatsimoortitsinera Glennip maluginiarpaa. Taama takullattaasarpara atorneqartartut Instagramitigut imaluunniit TikTokikkut pinngortitaq assileriarlugu taanna taallaq erinarlu atorneqallattaasalertoq. Taannalu nuannaarutiginarpoq sunniutaa pitsaammat. Kalaallit Nunaat, Kalaallit Pigaat, Spotifymi aamma iTunesimi tusarnaarneqarsinnaavoq. Unnugu Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat unnuk mannami sammissavaat Upalungaarsimaneq. Pulaartorissallugit Hans Peder Kirkegaard siornatigut sillimaniarneq pillugu Naalakkersuisoqarfimmi siunnersortaanikoq maannalu ph.d.-liortoq aamma meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stina Berthelsen Sværd. Nunatta soqutigineqarnerani pisorpassuillu pineranni ernumassanngikkutta qanoq iliorsinnaanersugut ilaatigut sammillugu.